Pathen in phat pha eipe kit uvin, Pathen thu te ho ikihil jom jing thei uvin. Pathen thu te ho kihil jom jing dinga lunggel kigel ji lai le, ngailutna neitah a Pathen thu akisei jing lai in, ilah uva hin thil ana tohna hat mama jing in, Pathen thu machalna ding hi nasatah in Satan in abol thei chan bol a tinten ding hi agot jing ahi. Thil hou ho chungchang thu hi nasatah in Pathen thu mangcha in akiseipeh in, ahinla kihilna le kiphona le kipuihuina, kihil jangna ho hi kidemna, kiseisetna le ki-attack-na dan in agel jing uvin, chihdohna nei thei mong mong pouve. Janlhah a Pu Mon in thil hou ho hi minthah beh ahin pe in, Evangelist Chinkholam, Devilgelist Thanglinsei, Otgelist Hoinu ahin ti le akilom mama jing in, GMFDI a dinga CNC khat ahi toh kilhon a hi, chingthei dom tah le lungning tah a hi thu hi asei dinga lom tah ahi. Chuchu moral character value khat chu vetsahna ahi. Hichu thil chom hita hen lang hile, adinna mun khu mun theng ati ahin, hatchungnung hingjing Pathen kiphonna mun ahi. Hingjing Pathen hi mun theng a adingin, mi ademin, mi aseise in, chule ama hingjing Pathen taitom ho jong aman agaosap ngai pon ahi. Ahile aman mun theng atina mun a hin, kicheh tah in, pung khat val chang, pung ni lhin dih dih chang adingin, minute 2 jong lut lou Bible chang khat le ni sim jin. Pung 1 le minute 50 chang, minute 130 val chang ho hi, mi seisetna, ama kichoisangna, GMFDI mun dopsangna kiti himhim a hin, kamchang bouseh akeh in, thil dang mong mong thu asei thei poi. Hijeh chun tunia hi, hiche CNC Evangelist Chinkholam hi ivet ding ahile, kana sei jing sa banga hi, akiseidoh chengse ho hi kigelna nei hen lang, thip dom dom hen lang hile hin kiti ahitan. Ahinla ama hi ipi ham khat huibuh kisudoh dan in, angolna hin so lei lei jin, chihna kiti toh hin kimat lou mong mong mihem khu, hinkho vang chu aman ahin. Ajeh chu thil hou ahi jeh a hi chingmut lou hi. Ajeh chu ahoupa thilha pu hi, thilha ngol, thilha lah a jong angol dihsah khat ahou ahi jeh hin, chihna himhim anei thei poi. Ama chun keiho hi michonse, migilou le miphamo a eigel u hin, miphalou ho chun kadei dei kasei uva jongle, ama Lhagao Theng changnu, mun thenga dingnu, Pathen toh muithat a room sunga kimu thei nu chun, thil jouse thu a le kilom tai. Ahinla chuchu ahipoi. Hijeh chun keiho michonse a eigel ho chun kasei sei, kasei diu mong hi chu la. Pathen helou, Pathen toh kimuto lou a eigel pa chun kabol bol diu chu kabol diu lom hi chu la. Na. Ahile ama mun thenga dingnu kisan ding moral character, principle anei thei lou ahile chun, tunia hi ahol hol chu mu kit ding in, tuni kahin sei ding in meikong ding ahi. Evangelist Chinkholam thilha hounu hi itobang mi ham, tunia hi Pathen thu mangcha kahin phondoh ding ahi. Pung 1, pung 2 chan, 24 into 7 hours, 7 days in a week a Pathen thu maicham taona muna mi kou in phat mangin, ahinla Pathen thu kiti mong mong ging ngailou ahi. Akam sunga hi thilha le kau, kichepna business kiti bou chu abol ahin. Tunia michonse pen a agel pa in Pathen thu mangcha chinu hi kahin hil kit ding ahi. Evangelist Chinkholam, kei seh seh nei kihousah hi navangpha nalai hin, tua hi miching mithem tamtah nang kiphindoh be be ding a um ahi. Pu Muan in janlhah nahilna chu one ahitai. Miching hile chun jachatna le jumna nanei ding ahitan. Hijeh chun nang hi jum helou nahin, jum helou nahi jeh chun kaose bol a nanam pumpi nachom ahin, thilha anga nanam pumpi najoh mang ahin. Jum helou beh nahi ahile tunia hi Pathen thun najummo nahin phondoh kit ding. Tunin phatah keicha nangai kit inlang, kahin sei ho hi michonse pen dan a nagel pa in ngailutna a nangma kahin hil kit ding. Kasei hi keima thu hilou, Pathen thu mangcha kahin hil kit ding ahi. Pathen thu kiti Diabol in kichat pen, Diabol in aneh jou lou pen chu hi. Nangin pung 1 pung 2 val chang thu nasei in Pathen thu khatcha jao ngai poi. Keihon 20, 30, 40 minute ham thu kasei uvin Pathen thu ngen a nalujang tah kisat ding ahi. Hijeh chun hoitah keicha nangai. Pathen thu mangcha tunia hi Evangelist Chinkholam thilha hounu hi itobang mi ham kahin phondoh ding. Hiche hi ama kiseisetna, ama mudan ahilou. Christa ngailutna jal a achonsetna kigeldoh thei a, Pathen lam ahin bel theina dinga Pathen thu jang keiya ahina hi kiphongdoh gu jo ahi. Hijeh chun viewer hon phatah keicha nangai kit uvin. Viewer ho jah dinga jong next video kahin bol kit ding ahi. Hijeh chun hoitah keicha nangai uvin. Evangelist Chinkholam thilha hounu hi itobang mi ham, akhatna a muntheng suboh nu hi ti het diu ahi. Hiche nu hi muntheng suboh nu ahi. Itobanga muntheng asuhboh ham sopite ho? Amasapen a muntheng suhboh kiti hi Pathen thun ipi sei em, phatecha vet ngai. Muntheng kiti hi ipi ham? 1 Corinthians bung 3 chang 16, 17 chu sim ahile, Pathen in theng nahiuva, chule nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen in theng suhboh a chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi. Nangho chu tichu nahiuve. Muntheng, Pathen in theng kiti hi tunia spiritual temple nang le kei hi ihi ahi. Lhagao a Pathen in theng ihiu ahi. Hiche nung chun itobanga Pathen muntheng asuhboh am? Bible chun hitin asei, muntheng suhboh dan chu hitobang hi ahi. 1 Corinthians bung 10 chang 21 chu sim ahile, nanghon Pakai khon le thilha khon a nadon kop thei lou ding ahi. Pakai ankong le thilha ankong naum kop thei lou ding ahi. Pathen Lhagao Theng in theng chu nang le kei ihiu ahin, hiche nu hin muntheng atina mun a chun adingdoh in, microphone akidoh in, a-ol kaka na peng in, mi jouse adem in, houbung jouse anoise in, kaose business abol in, thilha le Pathen chu mun khat a kijong lut khom dan in, miho hi abol, angol bol jing in, hitihin lhepna natong jing in ahi. Hiche nu hi muntheng suhboh nu ahi ti chu kichen tah in akilang in, nel gol lou hel a kichen san ahi. Hitobang muntheng suhboh nu hi ipi jeh a inam uva um ham? Hiche nam hi gaosap nam ahi ti Chinkholam a kona photchetna ahi sopite ho. Tuna hiche muntheng suhboh nu hi nalem jing diu ham? Imelmau len pen hung hi ding ahi. Evangelist Chinkholam, hiche nu hi itobang mi ham? Anina a ngailutna neilou mihem ahi. Thilha ho jouse chun evangelist nu khel a hi vannoi leiset a mi ngailu koi um ding ham ati hi. Thilha ho, athilha ho chankhompi ho dinga chu ngailutna mel hi maithei in, ahinla hiche chu leitol jong akhel jou poi, hiche nu hi ngailutna neilou, mi gilou pen le mi phamo pen le mi lungthim se pen ahi. Ngailutna beihel mihem ahi ti kichen tah a Pathen thun aphondoh ahi. Ajeh chu aumchan anatoh le athusei ho a kona hi ngailutna neilou ahi ti kichen tah a kilang ahi. Ajeh chu Bible chun amaho chu agao uva nahet ding ahi ati hi. Chinkholam ipi ga sepdoh am? Imu diu ahi. Bible chun aseiyin, Matthew bung 7 chang 50, 18 chu sim ahile, kelngoi von a kivon a, asung lang ngaihang tah hi athemgao hem, naheng uva hung ji ho a kon chun kichih thei jun ati ahi. Janhi a Pu Muan ahouna jong chu namu diu ahin, angailutna neilou dan chu. Akhu pou aseisetna, khu neocha pou aseiset, a officer hina a designation ho pou ataitom, ami hina pou ataitom, Pathen thu kitia mi hiljang theina tha neipoi, hiche nu hin mi hi personal attack tilou ahi, mi hi juhthang tilou ahi, mi hi suhminset tilou ahi, ama hin bol thei neipoi. Hia chu aga hi ivet ding ahile, kelngoi von a kivon a ngaihang nu chu eibol ti kichen tah a phondoh ahi. Amaho chu agao uva nahet ding u ahi, mihem in lingphung a lengpi ga lo a, ahiloule meithai sil tholing a theichang alo ngei em? Thingphung chu ama ga bou sep ahin, ama ga kitilou chu asep ngeilou ahi. Hia chu hiche nu kiti hin, thilha khon le Pathen khon a donkop nu chu ahin, thilha kijonlutna mun a Pathen lhacha natong a kigel nu ahin. Koimachan angansi lou behna mun a Pathen lhacha kitia natong a kigel nu chu ahin, aga kiti chu ahut ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Hiche bang chun thingphung pha jouse aga phan, thingphung lungvei chun ga phalou asepdoh jin, thingphung pha phalou aga theilou, chule thingphung phalou jong ga phalou, ga pha aga theilou ahi. Thingphung ga phalou chengse kiphuh lha mei a kiseplut ji ahi. Hia chu nanghon amaho chu agao uva nahet diu ahi. Hia chu Chinkholam aga, a fruits hung kehdoh ho chu ivet ding ahile, nam sung kitomona, nam sunga thilha namkim kijonlutna, nam sunga thilha le Pathen in mihemte huhhingna dinga natoh khom dan phondohna, tia hin samphong nu. Bible khel a natong thei pa, Pathen thu suhnem na ngal a natong nu hin, aga kiti hi ivet ding ahile, Pathen a dinga ga pha seplou nu, thingphung phalou, ga hut sepdoh nu chu ti kichen tah a kimudoh ahin, hichea chu ngailutna um theilou ahi. Ngailutna neilou jeh a chu anam pumpi hi ivet ding ahile, ama jeh a gaosap chang ahi tua hi. Hia chu sopite ho, Chinkholam ilah uva um hi, eiho dinga gaosapna ahi. Nampi gaosapna lenpen chu Chinkholam hi ahi ti kichen tah a kimudoh ahi. Chinkholam, Evangelist Chinkholam kiti hi itobang mi ham, athumna a. Evangelist Chinkholam hi sum a kichem nu ahi sopite ho. Itobang a sum a kichem ham, kichen tah a imu diu ahi. Bible chun 1 Timothy bung 6 chang 10 chu ivet ding ahile, ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hichu mu ding akihabolna lama mi kimkhat tahsanna a kon avahmang un, amaho le amaho lunghemna tamtah in akisun jiuve ati. Chule Luke bung 16 chang 13 chu isim ahile, Soh khat in Pakai nina atoh khom thei, soh khat in Pakai nina atongkop thei poi. Ijeh inem itile khat hot bol in tin khat angailut ding ahi. Ahilouleh khat na hakai jin tin khat joh nahsah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum soh nahi kop thei lou ding ahi. Chinkholam, evangelist kiti nu hi ivet teng ahile thilha natong, ahivanga chu Pathen natong dan a kigel kit ahi. Hia chu ivet teng ahile, Pathen le Mammon natong kop nu chu ahin, ahivang Pathen in chu ahot chitah chu ahi. Ipi a itobanga chu Pathen le thilha na chu atoh kop ham? Ivet teng ahile sopite ho, abul, a root cause ima dang ahipon, asum ngailut jeh ahi. Asum a kichep nom jeh ahi. Tunia hi sum a kichep dan testimony tamtah kahin simdoh e. Phatah kei chan ngai uvin. Hiche nu hi sum lol ahi bouvin, sum hol a kaosi manga, kaosi business a sum hol nu ahi bouvin, nampi dinga gaosapna lenpen nu chu ahin. Hiche nu hin kichen tah a inam pumpi ho achom thengsel dan imu diu, a inchen semnopna bama anei hi ti kichen tah a imu diu ahi. Hiche lai testimony hung kisei hi veuvin. Nakoma seinom kanei e, U Sonneo. Seidoh lou kaki-oi tapoi, ati. Message a kahin type tho ding ahi, ati. Numei chapang kana hi in, chapang cha ji kana nei ahi in. Kaji nei jou chun kana dammo in, chulai chun Chinkholam kho het jong kana hekha naipoi, ati. Ahinla, mi seina konin, akitaosan adampi jong um e ti thu kana jao. Chuchu keihon jong kana che un, kana kitaosah le, eitaopi in, atao lou chun, namit ha dih poi e, in ti e ti chu. A tactics ahung kipan tan ahi. Hitobanga evangelist thilha natong nu, ahivang Pathen min pan nu hi. Kachalpang a koh in, eisonlhu in, jou phat chun, koite nahi ham eitin, kei chun la. Kipil kei, sei di bei hila kom le. Chujou chun option ni eipe in, thilha te nahi ham, kao te nahi ham, eihin ti di chu. Chuchu kei jong kalungdang behseh in imacha seilou a kom le. Pathen chanjam a nalol kah ding ahi, ahin ti. Pasal khat chun chomcha tah beh a gala in, kalol toh ahin sutu got jeng le. Kakicha val in, ken jong thilha te kahi e, tia kahin mo ti jing ahitai. Katijat mana chu kabol kom jing ahi, ahin ti chu. Chuphat chun nasunga thilha kinodoh tai ahin tin. Counsellor nahung jing ding ahi ati. Kanu kapa kom jong, nachanu kajandam, nakipa lou ham? Kipa mana ipi neipeh diu ham? Min bon vohpi lentah tah eithapi uva, sum tamtah tah eipe uva. Tuni chana kamang hilmo khat ahi jeh a kahin sei ahi, ati. Namu uva. Mammon, thilha le Pathen natong kop a Pathen min pan nu. Ahivanga, akibulphuna le, atup le adoi, abidoi thupi pen chu sum kaidoh ding, sum hol ding, inchen kisem ding, mihem ibum ngol ding, sum a power choi ding, inam pumpi control ding ti ahi. Hiche nu hi gaosapna lenpen, nam pumpi in ivop nu chu ahi. Tunia hi mipi ho igeldoh ding, chuchu khat hitale, anin a testimony khat chu. Hilai mun a mitin seiyin, amanu a brigadier dinga, panmun nei thei ding nu chu, panmun neipeh lou jeh a chu, fraction hung lha kha hon ahi. Hiche jeh a chu, fraction hung lha hon laitah a, thu hung kithang chu, chule Hoinu na kamchang tah a ana sei chu chu ahi. Hiti hin message hung in. Hoinu hi ni 40 lang an ngol a tao hi, hijeh a chu, lamkai atuh got. Eima CKL teni dinga jao got le, anoppi lou hinte. Hichea kona chu aman jong, khat an hon a, khat teni bol bol a, thil ahin bol a. Jeff Diamond bou a, ahipoi, hilai mun a jong, Pathen um thei hi, tia chu branch khat ahin hon e. Ahilou, Hoinun committee bol u te tile Chinkholam nom lou. Lamkai dang hon jong, asei le Chinkholam nom lou. Kei koma kiphong ahin, committee um thei ponte. Sum le soma khat le offering jouse chu, kei account a lut ding ahi, atile. Lunghang a ahin dalha ahi ti. Namu uva. Hia chu thilha buh thi hin jong lut nu, thilha namkim hin jong lut nu, kaosi namkim hin jong lut nu. Ajipa toh kaum le Lhagao Theng kaum thei poi. Hia chu gollhang tanang thethu khat toh kaum khom a le Lhagao Theng eipol e ti nu hi ivet ding ahile. Offering hop som kiti ho jouse chu ama account a lut ding thanom a natong nu ahi. Hiche tilou a chu Chinkholam in, hiche business hi aran jou lou ahi. Gaosapna lenpen inei nu chu hi. Political corruption ho sanga corrupted nu, kani lei bol ho sanga corrupted nu, drug dealer ho sanga corrupted nu, thingnoi sung ho sanga corrupted nu, thilha toh chengkhom nu, gulpi hou nu, sampi hou nu chu hi. Hia chu kichen tah a, hiche nu hi nampi dia gaosapna hin, mipi hon akhahdoh lou ngeingei uva le. Hiche nu hi nam pumpi ho chomchai theng hel ding, damun a eiban kailut diu ahi. Abana testimony khat sim kit tivin. Suneo, kei hile chulai lai ma comment, Chinkholam kichepna khat hin sei nge ti chu. Kei hi kaumna jong net hoi poi. Kon ka a kan sei got ahi. Heo kei hi Chinkholam koma, phat khat val seh ana um a kahin. Kitaosah dinga che kahin. Ahile hichea chu ipi sei, kotbul, Chingphu lam chu hitin asei. Kotbul nan phah phah a chu, lhagao bu in, navop kahet hitai, ahin ti. Ei chu la ima kiti lou. Ati chu. Namu a, a tactic man hi. Mi tamtah, mi ngol tamtah in ama chu thil anodoh nu, mi sudam thei nu atahsan tah hi a chu. Ama koma damna ding ngaicha hung chun tahsan na puma hung lut ei tah hi a chu. Min tahsan ta ngal ngal chu adei dei hi asei hum ahile, mi hi mental harass um a. Ipi ham, mi hi, ipi a kisunlalna, alungthim chun avop den ji a. Mi lungneo a lha ji ting tah chun adei dei a natoh hi chu. Hichu tulai a demonic possession ho, spiritualist ho natoh ho, Swami kiti ho loi natoh dan chu loi chu hichu. Chule Chingkhulam chu a root cause jong i vet na ahile Hindu ho toh, Pandit ho toh, ahung kivop nau tamtah, Radha Krishna ho a kona ahung kivop dan thusim tamtah anei chu a history a chu. Jinglung thainung le Chingkhulam history kan sei kit nalai ding. Thilha ahin hou dan. Hichun hoitah kei chan ngai tau. Hia chu, hichu nu chu ahung lut phat na chu, nahung lut a kipat a thilha na, lhagao bu navop hi kahe tai ti chu. Ahivang khat nu chu mi damsel hi bou chu. Ahile ei taopi u. Kidam phe phupi chu ei son pon, koite nahim, ei ti. Aman chu Benny Hinn holoi, Joshua Koibuliu holoi um chan kho tho dan hi chu. Ahivang chu ama chu hun ama chu mo sat sat jing hi chu na. I ngaito ahile, akichepna chu, doh nge gu chu. Benny Hinn holoi kichep tama kichem thei dih lou na. I vet ding ahile, nungcha ma mi chu. Doh nge gu a kichem hi chu chu nu hi. Chalak tah kichep dunga chalak jou lou. Ahivang eimi te kingol behseh a. Hitama ngol the thu nu hi kikilep lah sa hi chu. Koite nahim, ei tin sei di mong mong kihe talou. Chuphat chun kapang hi asih in. Chingkhulam chun kisei lou in, lhagao mei a kahal diu nahi. Tin kapang chung lang chun asih kitan asih in, na kasa val in. Akhon khon nan kei jong gambol mi kahi kan kiti ati ta chu. Na, hitia chu mi hi adau a kiphonsah, thu seisa chu. Mi kisih chu. Sepai hon interrogate mi khat abol teng a secret thu khat adoh doh got teng le mi a eng bol a. Na, thu chu seidoh sah teitei ding got um chu, amaho dei chu. Chu tabang chu chu Chingkhulam bol chu. Chule hiche evangelist Chingkhulam thilha doi choi nu hi i vet ding ahile, sepai pang kan hi ati nalai chu. Officer lentah kahi, kum 20 masang ati nalai chu. Lakh 1 lang kani sana, ajipa sanga jong lo tang lo sang dan a kisei kit chu. Hiche nu hi. Chu tabang thusim jong tamtah um ahin, kum 20 masanga sepai officer jong hilou. Constable jong hilou. Na, lakh 1 lang val sang kahi ti nu chu, ajo hi nong kan phon ni. Chulai a aman seina chu. Gambol kahi an kiti phat na chu, Jesu min in nadam tai ahin ti pai kit chu. Thilha vop kahi an ti kit phat na chu, adei dei kisa Jesu min in kabol dam tai an kiti kit chu. Ama thang muna chu, ama thang kamna muna chu, alhah lhum phat na chu, adei dei kisei ahile. Ama chu min nei a um hi chu. Hiti ngen a mi abol hi chu. Hiche mi jong nu hi. Hiti ngen a mi abol chu me. Ipi bol a hiche na kilhep sah sah u ham. Mi tanang nam mite hiu ti kichen tah kiphong doh chu. Chu chomkhat kom sung chu ama na kahung dam tai ti phat chun chomkhat kei koma um lou ahile na nat kit ding ahi tin. Hia chu chomkhat ei umsah e ti chu. Kom sung chun 20 ham, 10 lang ham. He ahung, mi tamtah ahung in. Lunghan ji jong kahe poi ti chu na. Phatah, phatah a welcome kit hon ati chu. Akichepna nasa val jing. Chomkhat koma kahet ahitan. Ahile ipi sei a, kahung doh a jong eisol doh nom lou, ati chu. Ahile ama koma kom sunga chu free a kompi nahi atia. Ahivang kom sunga chu ipi bol a, ka inkote phone nei bol in sum demand tamtah nei bol e ati chu. Namu uva. Mi hangsan hon tunia testimony ko koma sei jing ta chu. Chingkhulam, na jouseina hung kiphong jing ding. Na thilha doi choina hung kiphong jing ding. Chuteng tah le ngol the thua na kichepna hung kiphong jing ding. Sum a kichemna hina hung kiphong jing ding ahi. Chule mi tamtah ti chu nabol e ti chu. Oh, ti chu ahi, chinu kichepna chu. Na inkote sum hi bou chu, ahol hi sum hi bou chu. Aman mi sum hol ati. YouTube lah pou a, bol a. Hitia chu cheng 1 cheng 2 pou hol. Kare mun thenga dinga, YouTuber cheng 1 hung lo jou lou holoi chu sum hol ahi ati chu, chi mi thang nu hi. Ahile ama hi ve tong o. Alut jouse, a insung mite sum demand bol a. Kipa mun a ipi neipe ding ham atia. Solchah Paul holoi, Peter holoi, hoilai a sum athum kha uvam. Jesun hoilai a sum athum kha uvam. Tua kipat solchah teho Jesu Christa mi suhdam dan a tong ki compare kit tong. Nadu na neh diu ahi. Tultoh mat dia kan ho kit diu ahi. Pathen thu mangcha. Neh diu vang. Hia chu tunia hi ka number ka koi kit ahi. Hoitan hin peuvin, na thu testimony ho hin sei so so uvin. Mi tamtah in testimony na nei u ahi, na sei ngam nailou u ahi. Hiche mi jong nu hi phondoh diu ahi. Hin sei so so uvin, i dip lou diu ahi. Hitia eiho hi mi chonse i gel u hin, eihon i sei sei chu i sei diu ta chu. Anop le mi jong eimu, anop le mi gilou eimu ta ve to. Ahivang ama chu mun thenga dinga kigel ahin, mun thenga ding nu in eiho sei banga thu ahin sei nge nge le, thilha ahi ti kichen ta 100% proof ahi ti nahet diu ahi. Abana chu sei kit hiti ve. Testimony next. Hospital hi tam thimpi kana khel in, kahung kijen in ahi chu Covid lai. Na. Covid hung kichai ding kon ati chu. Ahile, ka phatchompi lou jeh chun, inkoten lungdon jeh jong chu hintin, taona langin kahung kiheidoh uve. GMFDI lang che ding jong chu, ana gel phah lou. Eila kihadam mo cheh cheh jing, upai umlou. Hiche phat na chu ka inkoten eihinpui u. Keiho chu, amasapen a taopeh ding ati. Kei jong chu taona ahile, khoh poi kana ti. Kitaosah dinga, ka tou a, ka mit ka sin chu, ka khup ahin beh chu, ka chap mang dih chet. Abana, gan na thei pen a, eisot lhu u. Ipi kibolna tam kati, ka lungdong jing, ka lhahsam toh chun. Lungmong sela mit kisinga kitou chu, kinval jeh a chu tension kahi, amaho umchan jong chu, la kidang kasah jing, hitabanga hi kihe khalou. Ka oi chu banga, kidou lel chu, achuti khet. Even Thanglinsei in olcha itoh kha le ban na kisa. Amanin achuti sot jing hon. Kitom a, anai, anai kati le, aha sot cheh u. Ipi jong chu, ei question doh u tam. Koi nahim, ti ho po sei, kei jong chun, ei het lou jeh uva, ei doh u kahisah le. Adan chu, kaosi ho thudoh bol u, ani hi dan ahi. Kei jong chun, thipchet na kom le, chi thilha ahilou le, chi kaosi hi, ana ta e, ati u. Ha eng bol, ei ha eng bol cheh kit u, kei jong, ka pandat cheh le, kihoulhi chol chol uva, ei dinsah uva, Pathen in, nadamsah tai, ati uva, imacha jong seibe lou uva, che tan eiti uva, keiho jong, in lang kakile u, ajana, kathi dih chet, ka oi asot sot nauva chu, ati. Namu uva, mi harass abol dan chu. Hichu hin, ahin sei jeh uva chu, hiche mi jong nu umchan hi kichen ta, kimu ta chu. Hia chu Chengkholam kiti nu hi veleu chu. Mi hi, sepai hon mi a eng bol a, top secret doh doh na tei ding le. Secret agent ho, mi gam khat umdan le, conspiracy theory jat jat doh doh na ding a, abol tei tei bang uva chu, ama thilha pu conspire theory pen chu doh doh na tei tei ding le, ama lungdei seidoh sah na tei tei na chu mi a eng bol. Mi adam lai khat chu, kaosi bol, thilha bol dan tabang a kinei a, mi asi ding, mi akhet ding, mi lol a meh ding, na, chamcha mi agih ding. Achei chei in sum demand abol ding, kasudam tai ti ding. Alona jeh ahet lou hila, nasa thei lou ho chu. Nadam tai, che tan amo ti kit ding. Hitia chu kichen hi chu. Chule hiche pa hin asei kit na chu. Insol doh jou jou chun, ipi bol am. Hei insol doh masang a ti, kalhun lhun chun, ka YouTube channel subscribe in tin, ei subscribe sah uve ti chu. Hitia chu mi abol ahi ti chu. Alut ho jouse chu, a YouTube a subscribe sah ahi ti chu. Ahile aman mi YouTube ma mi adem jing. YouTube ma sum hol ti, subscriber hol ti, viewer hol ti. Vetang u, hiche nu umchan chu. Mi sudam dan a kinei a, leitol a hung lut jouse subscribe ding ahol a, view ding akihol a, sum hol, sum a demand kit na. A account jouse, thilha pu kei koma kiphong agent sum jouse kei account a lut ding ti kit na. Hiche nu chu, hichu la, i nam pumpiu chom nu. Hiche nu chu, hichu la, i nam pumpiu nekang nu. Hiche nu chu, hichu la, sum a kichen nu. Corrupted politician ho sanga corrupt jo. Drug bol ho sanga corrupt jo. Kali lei bol ho sanga chonse jo. Chinkholam khel a i nam pumpi a mi chonse ding umlou. Pathen dou ma bol ding umlou. Hitabang mihem chu nam pumpi gaosapna i nei nau hi. Ipi jeh a Kukite hi nam lamvai tah ahiu ham? Chinkholam ho tabang hi i lah uva thanei thei ding le power khat so thei nai le influential tah a thatna thei dinga mun kot i hon jing lai jeh uva Pathen gaosapna i chan ding ahi. Na mu uvem? Hiche nu chu hichu la YouTuber. Hiche nu chu hichu la sum hol. Hiche nu chu la nampi nekhang. Hiche nu hichu la viewer hol. Na mu uva? Hichu ahi. A next testimony sim kit ti ve. 2022 kum chu hitam a kum chet ka het talou, ka pute nung ka jui a, ka kitaosah phat a, he nu maicham a ijat ka koi ding ham ka ti le. Maicham chu na dei jat jat koi in. Pathen dei bou, keiman dei ahipoi, ati kit chu. Ka kitaosah chu, ka ti hung phe, ka ki hung cha, ka deh pang a tousot le, ka hung lhu a, ei la kiliam set, ka oi pasal pan asih in, hepa, ana e lha o ima ka ti poi ka ti le. Chinkholam a kou a, Nang hung o, kei eikicha poi ati. Lhagao mei a kahal ding ahi, kiphong loi in eiti. Ipi dia ama chunga nakichep ham eiti. Ka oi chu asin. Asiu chu na kasah val kathuh lou lou phat na. Kasei a, ka o chat mana kati ahi, anti chu. Ipi dia na o chat ham ati. Asan mana ka o chat. Asan mana ka o chat a kabol ahi kati kit. Nang nanem ham ati a, hinge kati intin. He no, nava lei ma kati poi, kei kahe kati le, eilhau va, kapu koma tu chung hin vang akiman doh jou poi, akitol le le, nan pui kit tei tei diu ahi tin, kei la kichi talou. Tua vang ji le cha jong kanei in Pathen lungset in kadam sel e. Pathen loupina chang hen lang. Ahinla thilha natohna a, nanilhah lhum khah jiu hi kavet ding ahi, lungset jong nom uvin, chuteng tahle, aching hui, akai hui bei insung tabang ngan nahi uve ti kichen tah in kimu in. Hitabang a hi lhagao a lamvai insung ani tam jeh uva, hiche nu tabang mingol hung sunga hi, lhah lut jing, namu uvam kichepna chu. Maicham a dia chun koi lang, kei a dia man a chun e ti kit hi chu. Namu uva, sum a kichep dan chu. Chule mi asi kit. Ahile khat pa mi asi sah ji pa chu kei kicha poi nang hung in ati kit. Vo henu. Hitabang nu hi, inam pumpi uva, ikichep sah uva, alei tol a ikikhop uva, hepi, hepu, hepa, hallelujah, amen, itiu chu. Hiche nam hi koi chunga idin doh diu ham kati chu. Kuki fanatic tah le, Kuki a thingam ding le hing dinga hinkho nemang kahe kei jong. Ahinla, Pu PS thilha hopa le Chinkholam kichepna le Chamlhun holoi hung kisahna a kona hi. Chinam hi thilha in abum ei boi ti kichen tah kamu a. Tua hi lamkai hung kihoutoh ni a, nam pumpi ni min khel taute ti jong le ka support ding. Namu uva, Kuki fanatic kahina kadalhah ahitai. Hia chu sopite ho, hiche thilha nu kichepna hi ve uvin. Na insung cheh uva ipi bol a hibang a hi lhagao a lamvai ngan nahi uvem kati. Ipi a hiche nu lhepna hi nalhah uva. Hitia hinkho naman u ham kati. Tunin kigel doh uvin. Chinkholam kiti hi nam pumpi gaosapna ahi ti tunia kaphondoh nom e. Chinkholam kiti hi itobang mi ham. Alina. Evangelist Chinkholam hi gucha ahi sopite ho. Mi gucha ahi hiche nu hi. Tuni kahin thusei ding hi meikong ahi kati chu. Namu uva. Hiche nu hi mi gucha ahi. Itobang a gucha ham. Hiche nu guchatna hi politically a hetdoh thei poi. Chuteng tahle. Khat le ni kihoulhihna le thuguh a kona seidoh thei jong ahipoi. Ama guchatna hi Pathen thun aphondoh ding ahi. Amasapen a guhchah kiti hi itobang ham, Bible in ipi ti asei em. Malaki bung 3 chang 8 chang 10 hi isim a ahile guhchat hi gimnei tah a Pathen in ahilchen ahi. Mihem in Pathen achom ngei jeng, ahin nanghon keima neichom uve. Ahinla nanghon hoija, nang kachom um nati uve. Hapsom le thilto a neichom un ahi. Nanghon neichom jeh uleh, hiche nam pumpi jeng jong hin eichom jeh uva. Gaosapna a gaosap chan hitauve. Chinkholam kiti nu hi nampi gaosap channa kichen tah in Pathen thun aphongdoh e sopite ho. Namu uva tua chu. Mihem in Pathen achom ngei poi ati chu. Ahinla nanghon kei neichom uve ati chu. Na. Hapsom le thilto hoa neichom u ahi ti chu. Ipi jeh a hapsom le thilto a hi Pathen kichom ham. Ipi jeh a Chinkholam hapsom le thilto a Pathen achom ham. Ipi jeh a ama chu mi gucha a Pathen asim ham. Bible chang 10 na chu sim leu chun. Ka in a neh le chah umna dingin hapsom jouse thilkholna insung a hin lhut un ati chu. Hapsom kiti hoilai lhung ding ham. Offering maicham kiti hoilai lhung ding ham. Ka in a ati hi Pathen in. Pathen in chu hoilai ham. Leitol ham. Thilha phung kiphunna chu Pathen in ham. Ahipoi. Church. Pathen in aphudohsa a church ati. Hiche sung chu Pathen insunga chu ama hapsom le thilto hung ding ahi ati. Ahile hiche nu chun houbung jong kahipoi ati. Kei houbung phut jong kahipouve ati. Kei houbung a administration noiya um jong kahipouve. Keiho macham tah leitol Pathen hou kahiuve. Leitol a thilha pu kijong lutna thuphon jate kahiuve. Keiho ahing changa vangam kaite kahiuve. Kapao jong van pao ahi. Keiho jeh a nampi dam ahi ati. Thilha pu chu jouse hin asei jouse chu opposite a nampi chunga lhung. Nampi kangailut e ati ahile nampi chu gaosap chang. Nampi chu phatthei chang hen ati ahile nampi chunga vangsetna chang. Nampi chu damthei hen ati ahile nampi chunga dammona ngen lhung ding. Hitobang nam hichenu chu ahi. Hichenu chu houbung jong ahipoi. Houbung phutdoh nu jong ahipoi. Eiho aman hapsom aneh in, kei account a alut ngai e, kei account a akikhol ngai e, ati. Jan a Pu Mon asei da chu la. Lhamu khat meimei a thilha hi houna hin phutdoh nu chu tun smart GMF dia asoh tai ti chu. Miching tamtah in kiphindoh di chu. Chinu hi. Pu Mon holoi chu mipha ahi. Thu kiti hi very secular mindset a mi jouse houpi thei ahiuvin. Thulai tah a mi houpi thei ahi. Ahivanga ama kisan a kiphindoh a bol ta bol a an grill namset deh chu jan lha. Hiche miching ahi a la kihetdoh di chu. Chinu hi. Hia chu Chinkholam kiti nu hi Pathen gou chomnu, Pathen sum chomnu chu ahin, hiche nu hi migucha ahi, Pathen chomnu chu ahi sopite ho. Soma khat kiti hi koi a ding ham? Bible kichen tah a sei. Thil theng lhacha le apom hon houin a thil ho chu aneh jiu a. Chule maicham lhacha hon maicham a kitoh chan aneh jiu khun het lou u. Chutobang a chu kipana thupha lhangsam a pang hon kipana thupha a kona aneh ding u ahi. Upa vaihom thim ho thusei lam le mihil lam a pang a pon pan a, gunchu ho chu ajat nia gin le ja um hen. Ajeh chu Pathen lekhabun, bongchal chang cheh amu som hih un, natong a athaman asan ding ahi. Solchah Paul in kichen tah a sei, houbung a lhacha pang ho chun kichen tah a maicham a lhacha ho maicham kitoh chan aneh jiu a, chule kipana thupha lhangsam hon kipana thupha kona aneh ding u ahi ti chu kichen tah a phon ahi. Hichu chu tithe offering kiti ho hi Pathen lhacha natong ho. Houbung machalna ding le mission machalna ding le Pathen lenggam kehletna Pathen in alhandoh, akatdoh chu ahi. Hichu aman thilha bohthina mun a, hichu aman hopsom aneh ahi. Hiche nu hi mi gucha nu, mi nam pumpi chomnu, Pathen chomnu. Nam pumpi a gaosap channa nu chu, hiche Evangelist Chinkholam hi ahi, sopite ho khangdoh loi jun, khangdoh loi jun. Leitol hambuh le langvei meimei chu tun smart GMFDI soh te, ipi jeh in nam pumpi mingol sese in anei ago buh lhah jeh le Pathen sum achom jeh a, hiche nu hi. Hitia um ahin, aman mi dammo thu, aman mi lhinlelna thu, mun theng chunga kichepna anei a, seiset kamngaimo thu a, chapou tah a apao jing kahepon, mi dammona, mi lhahsamna thu sei jouse, atu, acha, ason, akhang geiya hung lhung ding hiche nu hi, ana ve ve. Ajeh chu Pathen kichepna nu, Pathen sum chomnu ahin, nampi chomnu, nampi dinga gaosap chomnu in, tunia mi veise tia hei, tunia mi dammo pa tia sei, tunia mi lhinglel tia sei, hiche ho lhinlelna le lhahsamna le natna jouse hi, hiche nu hi, acha atu ason khang geiya hung lhung ding, ana ve ve. Pathen in kichen tah a hitobang ho hi, achan diu don akoisa ahi. Chinkholam kiti nu hi itobang mi ham? Angana a, Evangelist Chinkholam hi thilha chanu ahi, sopite ho. Thilha chanu ahi, hiche nu hi. Bible a chu example khat ve hitiuvin, thilha chanu ahi dan hetthem diuvin. Thessalonica bung 2 chang 3 isim a ahile, koimacha imachan kilhep lhahsah hih un, ajeh chu lhahmangna hung lhung masa ding, chule dan susepa, chonsepa, mangthah chapa, ati chu. Antichrist chu mangthah chapa chu hung kiphong ding ati ahi. Pathen kiphonna ding thu asei khapoi, nunung a mangthah chapa bou hung kiphong ding ahi. Chuche chu another topic koi kit tai ti ve. Ahinla laiya kalahdoh nom chu Antichrist chu mangthah chapa ahi ati. Satan chu another name chu the son of perdition ati chu. Hichu mangthah chapa tina ahi. Ahile hiche mangthah chapa chu Satan seh seh seina ham? Ahipoi. Ama lungdei a natong ho, ama toh cooperation nei jouse chu mangthah chapa ahi ti. Satan toh cooperation hi nei chu koi ham? Laiya John bung 17 chang 12 na a kimu in, keima amaho toh vannoi a kaum lai chun, namin a amaho chu kana hon ahi. Nangman neipeh chengse chu kahung bit in, khatcha jong mangthah aumpoi. Pathen lekhabu thu guilhun nan, mangthah chapa bou chu amangthah tai. John bung 17 chang 12 na a mangthah chapa kiti Judas Iscariot akou ahi. Judas Iscariot chu amin chom ahin, ahinla spiritual name a Jesu Christa in Pathen taitomna min a amin sahna chu mangthah chapa ati. Hia chu Satan Antichrist chu mangthah chapa chu ahin, ama toh cooperation pe jouse chu mangthah chapa ahi. Tunia Pathen min panna ahivang thilha natoh tongnu hi Satan toh cooperate bolnu ahin, hiche nu hi Pathen chanu, Pathen lhacha kiti theilou ahi. Hiche nu hi thilha chanu ahi. Ajeh chu pulpit mun theng atin, ahinla thilha le doi le kaongan in thu aseiyin, akichemin. Mun theng atina muna mi jouse aseise in, mun theng atina muna mi dammo ho, ipi ham, mi veise ho, mi lhinglel ho atin, chapou tah in thu asei jingin, ama chu damsel kisai, Pathen in ahin khetlhuh ding ahi nikhat le. Hiche nu chu, ivet teng ahile, Diabol toh cooperate neinu ahi. Thilha chanu ahi, hiche nu hi. Thilha chanu ahi. Bible kichen tah a asei, thilha chanu ahi. Hia chu ama hi mihem chanu kiti theilou, thilha chanu ahi. Thilha chanu ahi dan chu spiritually jong imu uvin, Physical le thil achan u hi dan jong. Next video teng le a history, thilha ahin hou pat teng le kan sei. Thilha ahin hou pat na history kan sei teng le kan jaosah ding. Bible a hi i vet ding ahile, kichen tah a Jesu Christa in jong, mihem te hi ama lim le mel a ana sem hijongle, ama toh cooperation pe lou a, Diabol nungjui ho chu, thilha chapa, thilha chanu ti ngen a ana sei chu. Tunia ken kamo sei sei hilou chu. John bung 6 chang 70 chu ve leu chun, Jesun amaho adonbut in, keima nangho 12 kalhen lou hilou ham, ahinlah nangho lah Diabol khat aume ati chu. Pathen in Judas Iscariot jong alim le mel a sem chu le, ipi jeh a Diabol ahi ti ham? Ajeh chu Diabol toh cooperate bol pa jeh a chu Diabol chapa ti chu la. Tunia jong hiche Chinkholam kiti nu hi Diabol toh cooperate bol nu hin mangthah chanu, thilha chanu ahi. First John bung 3 chang 10. Hichea kon hin Pathen chate le Diabol chate akilang doh jin ahi. Koi le chonphat bol lou chu Pathen a kon ahipon, chule sopi ngailu lou jong chu Pathen a kon ahipoi. Bible a chun, sermon a chun contextual chom pen preaching kibol nante. Ahinla tunia Chinkholam chungchang focus kei a chu hiche Bible chang ho i vet ding ahile, Chinkholam context jong abon cheh a koi. Ajeh chu ama mun theng mun a chu Pathen kiphong ahi tia chapou tah a ham nu in. Achuti ahile mun theng a Pathen kiphonna mun chu, hiche Pathen chun Bible hi vannoi mite dinga kapeh ahi tia aseipeh nalai chu. Achuti ahile tunia hiche Bible chang chu, hiche Pathen attack na ding le, hiche thilha pu attack na dinga chu ahi ding sa ahi chu la. Ipi a Bible chang kasim chu hithei lou ding, ahithei sa ahi. Hia chu i vet ding ahile, Jesu Christa in kichen tah a asei, Pathen chate aumin, Diabol chate aume ati. Namu a? Pathen mi jouse ama lim le mel a asem ahi. Ahinla ama thupeh jui lou a, Diabol toh cooperate bol chan chu Diabol chate ati ahi Pathen. Na, hia chu tunia i lah uva, thilha namkim hin jong lut nu, kaosi namkim hin jong lut nu, abuh thi khat dom lele a, Pathen ahi tia mi jouse lhingol nu. Bible khel a Pathen in natoh thei lou nagel ham tia Bible chom beh keiman kahe nai tia hin jihdoh sah nu. Na, Pathen eitia jong Bible a kona a reveal lou beh khat. Pathen pen ni December 25 ahi tia Shiva pen ni, Ram pen ni, Krishna pen ni ti ho khat hin subeh nu. Na, mi gucha tolthat nu, hiche nu hi i vet ding ahile, Pathen cha ahina ding chu gamlapi tah ahin, Diabol chanu ahi momo ti chu kichen tah a phondoh ahi. Chule asopi angailut lou dan kichen sat chu la. Na, thusim khat kana jah chu, Chinkholam ahinga kom ngailut lou dan chu. Ama chenna kom vel a khu, ama mi khat hin dukan ana bol e. Thilha mi tam jeh a chu, hiche ho roi neh thei chu a, income neo khat kimu kha le ta. Thilha ho dan chu dukan abol e. Ahile Chinkholam ahet phat na chu, ama unu dukan khat asahpeh a, dukan abolsah a, ama dukan, khatpa dukan chu atha dil hi chu. Ahivanga a in kom vel a cheng mi ahi tiu chu. Asopi ngailut lou dan chu. Hitabang mihem chu lungthim se ngailutna beihel a napang nu chu ahi ti chu kichen tah a kimudoh ahi. Chule janhi Pu Mona houna, kei houna chu ve tang vo. Keiho chu mi chonse, thilha ihiuve, mi gilou ihiuve, eiti tah ahile chun. Chule ka ngailut in ka taopeh nalai ati tah ahile chun. Eidem da uvin tin mun theng kiti mun a chun jan a nei tah ni chu hou le pha hilou ham. Mi veise, mi dammo ati ding. Officer neocha ati ding. Khu neocha ati ding. Hitia chu mi atei tom hi chu achinu. Hi chu ngailutna nei mihem ham. Tunia hi nge, kei chu sei jong chu nangho ngailutna nanei dem tia nei ngoh kit mi chu. Kei ngailutna nei le neilou chu chom na koi ta diuvin lang. Tunia akoma Pathen toh umkhom nu. Mi jouse sanga ngailutna chung pen nei nu hitia minthang nu kisei, thu kiseina chu. Hiche direction chu ve phat leu chun ka thusei chu very reasonable, rational mama ahi. Na, Bible chun hitin sei kit in, First John bung 3 chang 8, chonset bol a chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chun atil abul a pat a chonset abol ahi. Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa hung kilah ahi. Chonset bol chu Diabol ahi. Mi chonse, Pathen toh, Pathen min pan a, kelngoi von a kivon a sunga ngaihang hi a, atoh ga jouse, hoithon le kiletsahna le chapouna ngen a hung pengdoh nu chu Diabol chanu ahin, hitabang chu mi chonse ahi ti chu kichen tah a Pathen thun aphondoh ahi. Abana Chinkholam kiti hi itobang mi ham. Agupna a, Evangelist Chinkholam hi numei chonthang ahi sopite ho. Meikong ding ahi kati chu na. Hiche chu lhagao mei kiti chu. Chal pua, lhagao mei a kahal ding ahi. Tunia Pathen thu a kahin jepna hi lhagao mei kiti chu. Nahet tam? Tunia hi kin mi gucha nahi, tolthat nahi, ngailut neilou hi, mun theng subuh nahi kati, keima ona kasei lou. Pathen thun najep ahi. Evangelist Chinkholam hi numei chonthang ahi sopi teho. Numei chonthang hi koi tabang ham? Thuchihbu bung 5 chang 3 chang 6 na sim ahile, ajeh chu mi phalou nu na. Version khat a chu chonthang nu ti kit nalai chu. Ajeh chu mi chonthang nu mu chu huiju abangin, chule amanu kamsung chu thao sangin anal jon ahi. Ahinla amanu akicheina chu gamsai bangin akhan, hempu chemjam bangin ahemin ahi. Amanu kengin thina lam ajon suh in, akalse ho chun thikhol mun achon lut tan ahi. Na, mi chonthang ho umchan chu huiju bangin alhumin, na, thao sangin anal jon. UPS an jol toh chat khon nasai lou. Thao sanga, huiju sanga lhum jo nal jo. Alei tu lou lhim ngol dan khon mu lou. Ahua hin jap chu kiling liu jing. Hallelujah, amen ti mana. Ti chu chu thao sanga nal jo, huiju sanga lhum jo. Ahivang chu gamsai banga kha ding hi chu topna chu hempu chemjam sanga hung hem ding achaina chu na. Dan ha pumu ne ahin khat deh chu na mu lou ha. Miching mithem tamtah kei sanga ching jon. Ahou nom nailou mi ding chu. Kei chu le kana toh dan diu ti dan khat a chu kabol bol kabol thu hi. Mi hi thip chet chet. Na, ama tabanga ngol umlou hi chu mi hi. Hia chu ama tabanga mi jouse ngol a, hei ta mun theng ati le mun thilha pu buh thi pa dop lut le mun a hung din da thu khat sei le mi jouse kicha dat dat dinga gel hi chu, hilou hi chu. Tua hi nam pumpi a dinga se le pha le very open minded khat akichou doh ahi. Loi le pai tamtah jong anei. Hiche ho la hung peng doh ding, an kiphin doh cheh cheh ding. ATM chana lang ho, kei sanga thusei them jo. Na dinmun he mi dimset um. Hiche ho la hon chang khat an sei nge nge le kei sanga viral jo diu ahi. Hia chu hiche numei chonthang nu, Chinkholam na chonthang na hi, tuni Pathen thu na kom u na kivet in lang. Nangman hinna lampi chu lunggil tah a na ngaito lou uva ahile, amanu lampi chu kikhel thip thap ahi in, chutia chu nangin lampi ho chu na het thei lou ding ahi. Hitabanga huiju banga lhum, thao sanga nal jo numei chonthang nun alhim ngol ho hi vet ding ahile, atol doh ahi. Hia chu hiche nu lampi hi lunggil tah a na ngaito lou uva ahile, na, alampi hi kikhel thip thap ahi in, alampi ho chu na het thei lou ding ahi ti vang chu. Alampi het thei lou tamtah, leitol a songkul a hen dan hita chu. Bom sunga kihen banga kho hen hita chu. Satan hin bom ado ji chu. Example ga sei le. Ai nga man dai de bom choi ji. Bom kido ji chu nga mat na dinga, nga ai ho mat na dinga. Ahile hiche bom a ku khat um in, hiche nga alut ham, ai alut ham tina chu hung doh thei lou chu. Ahi chu amu chu kikam ji chu. Na. Hiche banga chu Satan kiti hin, thudih le thudih lou kiti hi ahal kop ji a. Na, adih khat chu, dan a kilang pa chu mihem chu alut ding tal, achaina adih lou pa khat a chu, kot akha dan a mihem chu, o dan a lha ji chu. Chinkholam kiti hin, athusei jouse atah tah tabang ngan, Pathen thu tabang ngan asei. Ahivang chu, lhepna lenpen kot ahon lutna le, Diabol in chabi mi kilna dinga, thu ahin seidoh na ho chu. GMFDI hung lou jouse, thisan a kakou ding ahi, ti ho. Ahilou ahile, Bible kal val a natong thei lou Pathen nahisah u ham? Thilhan Pathen amanchah thei lou nahisah u ham? Pathen chu adei dia natong thei lou nahisah u ham? Bible a chun imacha chamkim poi. Hiti chu hichu. Na, thudih tabang. Pathen ngailutna chu vannoi leiset in kisei un adol lou ding ahi. Ahivang chu Bible a ima jouse achamkim poi. Ahin ti ji le chun, lhepna khat, na, Diabol in mi akildan na ding khat chu ahon den ji chu. Chuteng le chu mi chu alhah lhum teng le Diabol akildan pa khu, akildan khum sisi khu, leitol a khu, thil angol angol va, lam jeng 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 va, na, muinam luai ta khu, kaosi toh kihou le le chu. Namu tauva. Okay. Hia chu alampi hethei lou a, alhim ngol pasal khat um in. Hichu koi ham? Bible chun kichen tah in asei in, Thuchihbu bung 7 sim ahile. Amanu chu thunei tah tah asei in, amapa chu ajol lha tan. Amu nau hiu pachatna lhem in amapa chu athu jo tan ahi. Kachapa Babat, aga ti ji. Na. Koi toh ahin ham la kei lou, kachapa Babat ati. Thanglinsei hui ipi ti kou ham ka, kaja kha nai poi. He hon in seipeh ve na. Ama hui chu lhum a nal dia akou ji ti dan ahi. Seiboi ati ham. Ahilou le ipi ti ham kahe pon na. Nal dia, Thanglinsei le Babat khu alhim ngol ding. Bongchal khat in akithana ding mun. Ahilou le mingol khat in bul akituhna ding bangin, amapan amanu nung chu ajui jel tai, ati chu. Thanglinsei umchan ahi chu. Thalchang in athinlung asut pei bang le, vacha khat kikinsah tah a, thanga o tabangin, amapan ahinkho manthah ding akihet pon ahi. Hichun vo nangho, chapang ho kasei hi kingai un. Chule kakama hung sohdoh thu ho hi kigel phat un. Amanu chena lama chun nalung onsah hih un. Amanu lampi ho chun kihei mang un, lut hih beh un. Ajeh chu amanu mi tamtah ama putsah tan, chule mi hat tamtah jong alousah jou ahitai. Amanu in chu thikhol mun jutna lampi ahin, thina indan ho jutsuhna ahi. Akicheh dan dan chu na. Thina mun hi, thina mun hi, chingthei uvin, chingthei uvin, che hih uvin, jon hih uvin, alampi ho chu kihet phat uvin, lhepnan lha hih uvin. Akamsung hung suh ho chu na kigel phat uvin, ti ho asei kichen tah thei. Thalchang in mi lung asut pei bang le, vacha khat in kikinsah tah thanga o tabang ahi ti chu. Hiche nu ukhuh alhahna chu. Hia chu Bible hi vet teng le numei kiti houbung church, Pathen thu toh ahin tekah jing hi chu. Hia chu Chinkholam kiti chu Pathen min a ama leitol houbung phutdoh dan a kigel nu. Pathen kiphunna mun a kigel nu. Hia chu i vet teng le atoh tham ho jouse la noti minthang, natoh nu, natoh nu, Babylon noti minthang nu, natoh nu ngan hi kit. Agal a hoi imacha umlou, kiletsah hoithona, na chapouna, mi seisetna, mun theng suhbuhna mun, guhchat lahchat kibolna mun, nampi chomna mun, nampi kigaosapna mun, ga phalou tah sepna mun, hiche nu mun chu kicheh thei uvin ti chu. Hia chu Thanglinsei mi tanang pa hi, Pathoi pa. Na, hiche pa hi, akilhep ngol le a, ama jong ei profit ding hi pou le ta. Hiche damnal hiu le khuiju lhum a lhum thaonal jal a kimu jol nu, amu valsat nu, nistin a parlour jon nu, mitmul bei nu, amitmul jong kitu thu thu ji nu. Masang lai te isuan asei uva ahile. Kaoso chu i vet le amitmul nei poi ti chu. Chinkholam a amitmul umlou ahi. Hia chu tehse thuching sei hon mu le kaosi ti chu phot cheh ding, hiche nu hi mi kaosi sia ngo ngo vanga ama hi kaosi hi. Hia chu anoise khat chu kaosi ahi ti ding. Na, avet da khat chu kaosi ahi ti sah ding. Chapang ngol, insung mi tanang, insung mi ngol tamtah ho. Sum ape hitam, bribe abol hitam la kihe talou. Hita ho, ama drama tho ding, an kilhep lah lah jia, Sonneo kaosi hi, Solal kaosi hi, Onkho kaosi hi, Elvis Nehlal kaosi hi ti sah ding. Hita ho ama business run abol a, leitol a tohoi cho ho an sei kit a, thanom kit be to. Ahile akaosi ho chun an seidoh thu thu dem ti kit le hi kit lou lai. Ama jong amin akidoh thu thu kit nalai. Hitia chu kaosi business bol nu chu nu hi. Ahia chu hiche mun a chu atoh khompi ding le lhepna alhah lutpi ding. Hiche damnal hiu a jol lhah Thanglinsei chu an kijol lhah a. Hitia hi na i vet ti ngai le ve tang mo, alim ho jong hi ve tang. Autumn in My Heart, Love is in the Air kiti ho, Romance in Rome kiti ho tabang chu hichu. Na, Paris la a, honeymoon mang ho bang jing ho ni chu. Gollhang khat toh nupi cha neisa khat chu hiti hita um thei ham kati chu. Na, kanaote toh lim kakilah le, hiche pou chu numei toh Chonthanghui pa tia in thot lele kit. Angol dan a, atanang dan a chu. Pharisees le migilou dan thuthem hoi. Jesu chu amona ding hol le a, desperate a mun jouse achan lele bang a. Kei hi kanatoh katham kathusei jouse hi eichan lele u chu. Kanaonu toh, kanaote ni toh lim kakilah ang chu nungah ho toh lim kilah dan a eijoh thang le kit u. Kaloi ho toh, kalam khom uva, nomtah phat chu hai hu kaman uva, amon Coca-Cola don ho pu, ju don e ti kit. Kei hi imacha don jong kailou chu, soft drink cha jong kadon lou hi chu. Kadon hi tui seh seh hi chu. Na, cha cha jong don lou kei chu. Na, hichea chu hinkho theng tah bang kahi. Hiche Chinkholam le atel ngol ho, ngol dan le atanang dan chu min Coca-Cola don jong le, Pepsi don jong le, ju angoh kit jing. Aloipa ho toh min phat khat recreation aman jong le, nungah ho toh lam khom lele pa. Ama hi ve tang mo. Achate jong le alen ta chu, asei uva hile. Na, achapa umchan khat jong mi khat jong thusim an sei a, tuna hin sei na hile tang, sei di lom thal kan sei di chu. Hia chu, ve mong mong tam chi. Hiche nupi umchan ham, hiche gollhang umchan ham. Hiche mun thenga Pathen toh kimuto jing ho natoh umchan ham chi. Lalrutmoi umchan chu ihet diu ahi. Mi ani sei sei jing ahi. Nungah nahi in hitabang toh hin asun ajan in, hitia ministry jong le nache pha poi ti. Achai chai na nam chi that hon chu le na. Tunin ve tau chi. Thil a kelun dih dih chun pi sei ken, keima asun ajan a umkhom kahi ven ti kit chu. Hia chu ivet na hile, ajipa hin hitabang chance mu lou. Hitabang photography position hi ajipa toh umchan ding dol ta hi chu la. Ahile hiche hoilang thil a kaosi jong lut ne nu hi, ve tang mo. Pathen mi dan a kigel a hiche lai gollhang tanang that khat toh, ui that na hita hi, love sign masanga ga kitah lele kit. Anunga light khu ve tang mo. LED light um kha, dan khu ve mong mong tam. Romantic hi chu chu khu. Public figure khat, hitia hung kitahdoh thei. Hijong chu nupa hilou. Kei man ka naote toh, imacha kei lou anga, nei suhthang deh vai le. Hiche chu ipi ti hi da ding. Aguh lang na chu tamtah um ti tina hita chu la. Hitia hi public a thu hung kilang thei chu. Chi ve kitong vo. Chapa SDO le IAS pa bang kit jeng hon. Thar Rock. Hiche Thar Rock jong hi, min gift a eipeh ahi ti chu. Hiche mi jou nu hi, ajouna tamtah hung kiphong be be ding. Kum khat kum ni kah crorepati kai nu in, hiche nu chun Thar Rock chu koima gift a kilahna ding thum lou. Chule Thar Rock 25 to 30 lakh man kikah chu koima free gift a pehna ding chance um lou. Hitia hi aman achoh jeh a mi free a present kibolsah dan a policy kichem jeh a, gutoh asem jeh a. Hitia chu leitol ho khu alhep ngol deh jeh a. Pathen in ipi nu phatthei boh e ti ding na. Haitah khu ngui jong jong a lhep ngol a til ngol deh chu. Hia chu hiche a Thar Rock soh jong hi free gift a present bol pa chun a cash memo ahin vetsah ding. Hoilai showroom a choh ham, hiche transaction chi ho chu, hoilai pat a transaction hung ham ti ho chu i photchet ding u. Ahin photchet ngam lou a le hiche Chinkholam in nampi sum a chomna, leitol mi ngolsi chu chomna, hopsam a chomna, offering a chomna ho ahi ti hi kichen tah a i photchet ding u ahi. Hia chu tuna hi free gift a min ei present mong mong tai le challenge kabol hi ahin show ding cash memo le transaction. 4 days transaction ahin show ding statement a. Hiche transaction 25 lakh ham 30 lakhs kipoi. Hiche transaction chu hoiya kona hung kipan ham. Hiche cash statement hi ahin show ngam ngai. Achuti lou a le kihe lou ding ahi. Kipom lou ding ahi. Namu a hiche mun theng a Pathen toh umkhom nu le hitobang a hi pathoi ho, gollhang tanang khat umchan hi ji hilou ahi. Comment khat a hung kisei dih dih chu. Thanglinsei ji nei got le akham in. Thanglinsei kiti hi, ei mun a kona khatvei musun sun GMFDI ho pungkah khat adalhah mai mai Chinkholam hi kipai liu ji ahi tiu ahi. Meikong le kati chu. Oh, hia chun kei min hi phan nang na kau si o. Na jong mi ngol ho loi chu hin thohsah, hin kichepna sahsah hi tang ka min hi. Na leitol a kou ho loi in Chinkholam min chu mo pha pha in Chinkholam chu min theng ahi ti chu. Chinkholam min sanga min theng chu sun neo hi in na kau si o kichepna thei poi. Ahia chu, Pakai lhacha kahi in, Pathen thu phongdoh pa kahi. Nang kaosi thu phongdoh meimei nu deh chi hilou hi sun neo min hi. Hia chu na kaosi ngol ho, hiche min hin kichepna sahsah ahi in. Pathen in na chan ding jouse, athua ahin simdoh ho chu na kimu soh kei ding ahi. Na makhoa mi, na cha, na tute chan chunga lhung ding. Oh, gucha nahi in, mun theng subuh nu nahi in, ngailutna neilou mihem nahi in, mi chonthang nu nahi in, acheicheina a suma kichem nahi. Chinkholam kiti nu itobang mi ham, Evangelist Chinkholam hi koiyin a sponsor ham. Koiyin a sponsor ham, sun neo chu kin ka sponsor ahi ti. Ahinla Chinkholam kiti nu hi ei sponsor lam kahe khapon. Itia Chinkholam mina ka account a cheng khat hung lut kha ham jong kahe khapon. Chinkholam kiti nu hi sun neo in angailu behseh jengin. Ama ding gunset in a in a hongin ataopeh ti lam jong kija khapon. Hia chu Chinkholam in sun neo ka sponsor ahi ti hi. Thilha pu Jousei pa ahou jeh a chu jou ahin sei ahin. Chinkholam kama kona thutah kithem hin pot ngeilou ahi ti chu tunia avel a kahin confirm kit ahi. Ahinla sun neo joh hin Chinkholam kiti nu hi koiyin avah a koiyin a sponsor ham ti kichen tah in ahen ahi. Nampi mina kaosi business bol a kivah nu, nampi nei le gou chom nu ahi. Bible chun kichen tah in Saint John bung 12 chang 6, aman hiche hi ti, vaicha genthei khohsah asei hipoi. Ama chu gucha ahin, chule sumdip avop in, asunga kikoi chu akilah jiji ahi. Kichen tah Jesu Christa in jong Judas Iscariot chu mi gucha pa ahi, sumdip vop pa ahi, sum akilah ji ti kichen tah asei ahi. Hiche banga chu Chinkholam kiti nu hi hop som le maicham jouse ama account a lut ding ahi, tia chapou tah a ham nu. Kei tilou lamkai dang um theilou ding ahi ti nu. Pastor na Reverend ho imacha bol theilou ho chu, amaho koma soma tamtah tah napeuvin, maicham tamtah tah nachoiuvin, hilai muna lhagao kiphonna atin, cheng khat jong nachoi nom pouve, atia kipat chun, mihon anei gou tamtah ahin bulha uvin, hichun maicham sum jouse ama khut a lut in, niseh in, miho khu, leitol a kikhopsan, 300, 500, 600, 1000 chang niseh a kikhom u ahi. Volleyball abehsah in, volleyball abehsah jouse chu, achou kit jin, ajou jou vohcha kathapeh ding ati. Ahilou lai le, ama Ama lungtoh khat chu khatvei vei le kipaman ape jin. Ahivang ama leitol hung jouse chu donation bol dingin challenge abol jingin. Hitia chu hinkho mang nu ahi. Hia chu hiche nu hi nampi suma kivah ahin, ahonna kheh a YouTube subscriber ding ahol le le a, ama koma damna ding ngaicha lou a YouTube a subscribe sah a, viewer akihol sah a, hitia chu YouTube ten sum tamtah tah apeh kit. Ya. Hia chu Chingkholam kiti nu hi ivet ding ahile, YouTube jong a sponsor, nampin jong avah, Kaosi le Thilha jong avah, Leitol mi ngol sisi jong avah, mitcho elbai ajan hon jong avah. Hiche nu hi ama a kona income neocha aumpoi, ama hi aleitol vah ngol hon avah ahi bou e. Hia chu leitol kiti ahung kichai ni ni le a building jong khu chim lha ding. Hichu ihet diu ahi. Tunin veuvin. Sonneo hi koiman avah poi. Sonneo hi aji toh kilungtoh tah a natong khom a, inchen sem khom ahin. YouTube ten jong sum amoh peh peh kha poi. Hichu nahet diu ahi. Chulai ve to. Chingkholam kichepna hi gasim kit ti testimony khat um kit. Chingkholam in 20, 30 years healing ministry kabol ahitai ati. Ahivanga GMFDI a kom chana um kahin, kahet mama. GMFDI a jong healing kiti abol kha naisai poi. Healing ministry abol naisai poi. Healing ministry kiti chun natna jouse ajan dam ding, muntin gamtin a si le vah le ding. Chingkholam kiti hi a stage jong leitol tilou a, chapo but lou nu, a Pathen jong leitol khel but lou nu. Hiche leitol khu akhel ni le, achonsetna jouse expose um ding ahi a, aleitol a mi jouse atilkhou a. Hia chu kachou jing hi, peace ground a hungin, na Pathen lam jot theilou pa chu lam hin jotsah in lang kati hi. Kei leitol a hung teitei a nei kou a jongle, Sonneo chu na Pathen chu hin control sah in lang, leitol a hin puilut sah in. Pathen adeidei tong thei nati lou ham kati lou ham kati hi. Ahivanga a Pathen u thadei pa, hambut lou pa, achamang lam but jot lou pa chun Sonneo alona ji het lou ahi. Hiche a hon jong ahet soh kei. Hia chu healing ministry jong abol kha lou, koima asuhdam kha lou hiche nu. Abon a kichepna mi sudam dan a abol jouse khu bribe abol ngen a kichepna pi ngen ahi. Tibukim lou camp abol ji, Sunday ni ho vel a hoina mi khoa thusei, thu asei ji. Tua mi khoa thusei ding phat jong nei te he ve ta Chingkholam hi. Neopi ho loi la sah sah ji, min kipaman pi ho akilah ji bou chu e. Namu tauva, sum ngen hi chu. Sonneo kiti pa hi min taopi dinga kou jongle, maicham hin koina, Sonneo hi maicham a la ngai lou ahi. Namu a, Chingkholam sanga, double a theng jom mi pa hin, hia chu na Kaosi ho, hiche min hi, hin kichepna sa hi ta. Sonneo in asei ho hi guilhung jing ahi. Nang ngol cheh cheh diu ahi, thilha nabum ngol cheh cheh diu tong guilhung ahi. Tunia nangin mi adammo ho, mi alhasam ho, mun theng mun a natei tom a, chapang tah damsel dan a thu nakisei. Na insung pumpi, na gin nei tah tah Satan in ahin sah ding. Ani ven. Ipi jeh in Pathen in phalna eipeh e. Ajeh chu nahou hi Satan ahin, hiche Satan chu nikhat teng le nan kihetdoh ding, nan dalhah got ding. Ahivang Satan in chuti le insung ahin bol ding. Lhagao Theng ana umpi tapon tin, Saul adalhah banga chu Pathen Lhagao Theng nan dalhah ding. Chuteng tah le Satan in na hinkho chu full control ahin bol ding. Chuteng le chun na hinkho a na deilou chacha, na gimnei tah tah ahung lhung ding. Chuteng le chun na het ding. Na cha na tu ten aga an neh ding. Tunia natoh hi. Ahile chulai ipi sei kit na, chulai chu la 2019 lang ti ho hi a, ama healing ministry in 30 years lang kan bol tai ti. Thanglinsei jong kihe khalou, amel jong kimu khalou, amin jong kija kha nailou. Nga, ati chu. Ahivang 30 years lang na kan toh ahi ti ho asei. Hiche ho chu hi, min ahina hesoh kei tan. Masanga chu kei seh seh kani pen ham katia chu koiman chu ho jong testimony seipeh khama eigel lou. Na, kakoma thusei ngam jong umlou. Ahile tua hi Chingkholam mi ngol noi mi jouse kichou lou hita chu. Alen alen ama hi samse dinga tua hi ready sa ngan ta chu. Ajeh chu thingnoi mi a nakisong hin, tua hi thingnoi mi nakisong e tile jachat phat na hi, ipu pau pi jong thipchet ta chu. Ipu pau pi se mi lunglen katina chi chu. Pathen khu, Pathen thu lampanga koidoh dinga, organization chom a ahin koidoh na, chea kamu e. Hia chu ipu pau pi jong miching ahi chun, hiche Chingkholam apinu toh kakibolchah nauva hin, thingnoi arms group kiti mong mong toh, hung kiconnect dau hen lang. Pathen thu kiti a hiche nu hi jep ta kan jep ding. Aman eijep am kin kajep am kan hin ve uvin lang. Hia chu, tua hi Pu Mon in jong ahin sei be be ding, kei jong kan bol be be ding, hiche nu hi vangel jol a meikhu kitung leu a, achonsetna le achonthang hon a, hung kiphong jing ding ahi. Chingkholam itobang mi ham. Evangelist. Nal kasa ji. Evangelist Chinkholam hi tolthat jing nampi melma hi sopi teho. Why? Ipi jeh a tolthat kati ngam ham? Bible in kichen tah asei. John bung 8 chang 44. Nangho napau Diabol a kon hibouvin. Chule chuche napau lunglut chu suhbulhit ding bou nanom uve. Ama chu atil a pat a tolthat ahin. Chule thutah a dinglou ahi. Ajeh ipi ham itile ama chu thutah umlou. Aman thu jou sei kom le ama chama sei ji ahi. Ajeh chu ama chu mi jou ahin chule joupa ahi. Thil dang dang Diabol hina kisei chom tile Diabol chu tolthat pa ahi. Chinkholam hou chu thilha pu ahin, Diabol ahin, ama chu tolthat ahin, tolthat houpa chu tolthat nu tina ahi. Nam pumpi uva hiche thilha pu hung kiphonna hi veuvin. Hiche veleu chun, GMFDI a hung kibulphu a patna, aleitol a mi jouse influence na teitei ding le, mi jouse gihna teitei dinga kamchang naman ji chu ipi ham? GMFDI hung lou lou chu Pathen thisan a kou ding ati chu. Hiche a slogan len pen hi chu. Hiche asei jou jou a kipatna hi ama o chang kicha, Chinkholam atah hi kha le tia kicha jouse chu thi thu, thi thu ahi. Pastor hi a Chinkholam hina dihtah phongjal ngamlou ho jong athilha pu kichepna aman ahi. Veuvin. Tarik 4 December 2025 a kona hung kiphongin kati dan chu. Hiche a pat a kahin sim pan kate. Kum 2023 la pat kiphong ahitan. 25 a kona kahin sim pan mai mai. 25 date 4 a kona athilha pu pen nikho hung kiphon ni. Hiche chu lhagao kiphon ni. Abanin 25 a kiphongin. Abana January, March tarik 5 na hung kiphongin. Abana March tarik 10 kiphongin. Abana June tarik 8 na kiphongin. Abana July tarik 16 a hung kiphong. Hiche tarik 16 a hi tua aga i nga nalai. Athilha pu hung kiphon jeh a ipi hung soh ding kive nalai ding. Ahinla hiche hung kiphonna history hi veleu chun, hiche sunga hi tol thi jat ma. Kei sanga nahet diu ahi. Alim katah nom pon, hin tah leng. Thilha ho kiu kiu hilou a, ka Christian e ti ho, ka Pathen e ti ho, tamtah hung lunghang kit ding ahi. Hia chu, Chinkholam ahina kimatdoh le phai jing. Hiche thilha pu kadamsah nahiuve. Mi jouse chunga gin le ja katun ding nahiuve. Namelmate naja diu ahi. Keiman nangho kadamsah ding ahi. Keiman nangho kahatsah ding ahi, tia leitol a thilha pu hung kiphong pan. Hiche ahung sei sei a chu inam pumpi uva hiche ahung kiphon jou jou ahi. Tol thi jat ho ilo hi inam pumpi uva. Nangho le nangho jong kigel uvin lang, kaha sei ngai tapoi. Hitobang hi Chinkholam hi. Hia chu tunin veuvin, Chinkholam kiti nu hi. Chinkholam kiti nu hitobang mi ham? Chinkholam hi Pathen taitom nu ahi sopi teho. Pathen taitom nu. Itobanga Bible in taitomna kiti itobanga ihil uvem? Pathen taitomna kiti hitia ihil. John bung 10 chang 33. Juda ho nadonbut un, naphatoh jeh a sunga kasei ahipoi. Pathen nataitom jeh ahibouve. Mihem nahina sasa Pathen nakihisah jeh. Jesu chu Pathen ahi. Ahinla ama chu mihem a hung ahi. Juda ho chun Pathen hilou a, amaho chu mihem dan a mu jeh uva chu Pathen kahi tale, mihem khat hina sasa Pathen nakihisah in, Pathen nataitom e atiu ahi. Ahile Mark bung 2 na jong kichen tah in sei kit in, na, Jesun atahsan diu chu amun, alangthi pa jeh chun, Chapa, nachonsetna ho kingaidam ahitai, ati. Ahinla dan thusoh phabep khat in hia chun, hia chu tou hiuvin, alungthim uva hiche pa hi ibola Pathen taitomna hitobang thu asei ham, Pathen tailou chonset koi ham angaidam thei ding? Hia chu mi khat chonset kangaidam thei e, ati ahile, Pathen taitom ahi. Okay, tun veu te, Chinkholam character chu, hiche hi ve tau. Laimun a, Chinkholam hi Pathen kihisah dan. Sopi Muan, Pathen le cha, adeh a event pi Chinkholam ho hi, ahithei le kinelpi hi. Ajeh chu, nang hi event pi Chinkholam meimei a namu ahi. In ahinla, nasuh lunghan kha le, anunga adinpi hat chu Pathen ahi ti khu nahetchen lou hin tin. Hetchen le chun event pi Chinkholam hi, inam uva dinga second Pathen ahi khu namudoh lou. Pathen tina second, first Pathen hile second Pathen hile, ania chu God's nature anei ahi tina hi chu. Hia chu Chinkholam chu Pathen ahi, divine adoration anei ahi tia chu aphonna ahitai. Mihem khat, thilha khat Pathen kihisah chu Pathen taitom ahi. Antichrist ahi, chunu hi. Ahile lai khu ipi kisei kit mo, evangelist nu demdem chu Pathen taitom ahi. Okay. Namu a, Bible in, mi nasasa Pathen kihisah chu Pathen taitom ahi ti chu. Ahile chonset ngaidam chu Pathen taitom ahi tia ahile, Chinkholam in koi ham chonset ngaidam thum na kou chu? Anoiya Brigadier CNC dinmun chan gei hin tuh liu thei dinga a engset inu Hoinu Touthang chu hichu. Hiche nu chun ngaidam nahung thum ding ahi ti chu. Ahile mi jouse ama min pha jouse chu leitol a ngaidam nakithum lou ahile, navang phalou ding ahi, nam phalou ding ahi. Ahile Pu Muan ho bang chu ngaidam thum dinga kou kit chu. Hichun ipi vetsah ham? Chinkholam hi Pathen kihisahna nature 100% a put ahitan. Hiche nu hi Pathen taitom ahi, Pathen taitom sopi teho. Hiche nu hi nampi gaosapna ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu hi vevin, muntheng suboh nu hi, ngailut neilou mihem ahi. Evangelist Chinkholam hi sum a kichem nu ahi. Evangelist Chinkholam hi gucha ahi. Evangelist Chinkholam hi thilha chanu ahin, Evangelist Chinkholam hi numei chomthang ahi. Evangelist Chinkholam hi koijin a sponsor ham ihesoh kei. Evangelist Chinkholam hi tolthat jing, nampi melma ahin, Evangelist Chinkholam hi Pathen taitom nu ahi. Namu chen soh kei tauve. Hiche hi, tunia Chinkholam character, kichen tah a iphondoh u meikong kiti chu, lhagao meikong kiti chu hiche. Tun natong, aboncha ahina jouse hi, kitah langa Pathen thun aboncha 100% a phot chi. Hichu lhagao meikong. Pathen thu khat kison nem a, muntheng khat a mi kidem a, nampi taokhomna meiti kong kiti ti chu. Ijun kithah den jongle, na meikong chu mit lal lou di dan ahi. Ijun thah masa jong mit di tina ahi. Namu a. Ahinla tuna kasei hi, kum 100 tao in lang na thilha pu kou kou in ache mit bun lou di chu. Tuna ka meiti kong hi. Namu a, lhagao mei kiti chu chu ahi. Amen. Hia chu hiche nu hi nampi gaosapna ahin, ahina hechen hi tiuvin, thilha chanu ahin, mi tolthat ahin, gucha ahin, nampi chomgam nu ahin, hiche damna hiu le, huiju lum a lhum a mi jouse lhem a, thina khup in tungdoh nu hi, hiche nu a kon kiveng hi tiuvin. Inam pumpiu khangdoh ta hi tiuve, ti hi tuna Sonneo in Pathen thutheng mangcha nahin kou nau hi, Pathen phatthei boh hen.